dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya terubah tu baka selama bala mayuh aku natai ka kita ngagai ruai rumah panjai kitai tu ke alai tu mah tusun ka penudi bendar deka didinga kita cherita Berawah Ngumbang. Nyadi ka pengujung tu da aku bisi nikan mimit ngagai kita laban uhh aku deka nyebut baru penatai anak indu siku ke benama Ganggung tu tadi jadi enggau Merdana. Merdana tu uhh ti kita agi ingat iya tu nya tadi anak Berauh Ngumbang seduai Berdai bini dulu iya sebedau iya jadi enggau Riti. Nya alai Ganggung tu uhh nitih ka tusut pengingat sida ke tuai lebih agi uhh nampung Mesta Jagit anak Igang ke nulis uhh jerita Pedali ba Majalah Pegari. Iya tu nya tadi uhh anak ambau seduai remias. Nyadi baka tu ko penatai Ganggung tu tadi ari uhh ambau seduai remias tu tadi. Nyadi dulu kelia ne bisi da sepun kayu. Kayu menalu uhh aku Enda ngelala kayu menalu tang nyangka kita nya ngelala tang aku enda kala. Enda nemu engka bisi tepeda ke iya tang enda ngelala baka ni kayu ke dikumbai orang nya tadi menalu. Nyadi menalu tu bisi bungkung kenu ku jerita ba batang iya. Nya alai nyau pemuas ke puput ke ribut bungkung kayu menalu tu tadi. Tai nyau ngada ka anak mensia laban anak mit tu ada ari bungkung kayu menalu ari nya iya ngaga ke nama guru pintu batu lubang. Nyadi iya tu tadi bebini jadi enggau seriam bunga gumbang lelangan apung pasang iya nya indu ke temu iya empu. Pansut ari pupu gumbang indu tu. Seduai iya beranak kaki tunggal ngeli sigi seleka leka antu rambuk bulu geliga lubang dada kelalu jadi enggau kumang lampang temaga chunggut indai melicha sereta beranak Kaji Seli Lang Gima seruai Aji Berani Niap Bulan Raja Suka Menyawan. Aji Seli Lang Gima tu tadi bebini jadi enggau uhh bechegi mali besangkut jelenggai bungai rumput. Lalu seduai iya beranak ka Segugum Tungku Besi Segengam Tapa Dada Jari. Lalu Iya bebini jadi enggau penih uhh lelak tugal temian bintang kena tumbuh di emperan. Lalu seruai tu tadi uhh beranak ka. Raja Sempulang Gana, Serangkang Kirai, Raja Sua Sebasah Rangkai ke lalu bebini jadi enggau Dayang Semelang Tanggi Buluh Sepengelayang Dandang Dangur Uma. Nyadi seduai iya beranak ke Aji berani niap bulan nyadi tu nya Aji Biak ke bebini jadi enggau Dayang Chelentang Jeragan. Endo chelam kerukam anak Sengalang Burung seduai uhh sereta lalu beranak ke Bedali. Kinya ku tusut tu ditu dah laban uhh bisi laban nama sida tu mayuh sangkut deh ba belakang iya tadi nya alai kitai ke ukai entu tukang tusut tu nya tadi uhh ka bisi pedis pedis mimit nyebut nama sida tu deh lebih agi enti nuan nya ukai orang ke ndai sigi empu jerita tu. Nya alai aku minta ampun au enggai ku utai ke sebut aku ditu nya tadi enda entu uhh datai ga ok. Nyadi nya pulai ngagai tu baru bedali tu bebini jadi enggau dayang kacha. Seduai iya nadai anak ku jerita tang tetemu ke telu dalam uhh ruas buluh aur ti udah nya tadi lalu netas nyadi anak mit. Laban anak mit nya tadi berasal ari telu ke ditemu dalam ruas buluh aur, ari nya iya lalu diberi nama Telu Aur. Telu Aur tu tadi bebini jadi enggau Dayang Idah sereta beranak ke Radin Tanjung, beranak ke Demong Nutup, beranak ke Demong Papan. Beranak ke Demong Suran, beranak ke Demong Bada enggau Dayang Maya. Ari anak iya tu tadi, Demong Suran telu aur tu nurun ka Iban ke dikumbai Iban Dau iya ke diau di menua Mawang Kelauh di Melugu, Degua, Nyelam, Keramut, Selepong enggau Puai ba sitak menua Sri Aman ke diatu. Radin Tanjung tu tadi bebini enggau Dayang Nur sereta Beranak Kambau, tuai ke dulu mungkal Pengkalan Tabau di Batang Ai. Ari nya iya suah disebut orang ke tuai ngena nama Ambau iya ke dulu mungkal Pengkalan Tabau Peling Lanting Tawang Bedagang tauka Ambau Tawau Pengkalan Tawang. Nyadi Ambau tu bebini Jadi enggau Remias ke digelar orang nya tadi uhh Remias indu padas tampak dagang. Amau enggau Remias tu beranak ke Liang, beranak ke Bambang, beranak ke Pantas, Rimbas, Usin, Enteba nyadi tu nya anak iru seduai iya enggau Gangong ka beliki ka belaki jadi enggau Merdana tu tadi. Nya ditu pun maksud uhh ganggung ke jadi enggau berdana tu iya ke uhh deh sidi kitai hari nyin tadi dah. Nyadi anak amau ke tuai iya ke benama Liang tu mega nurun ke Iban Dau iya ke udah dikenang kitai baka ke datas nyin tadi. Siti agi tusut ganggung ke ditampung penulis ari niang Lemambang Alin Ngesuh. Anak Lemambang Salih ari Nangan Tawau di Balih Kapit nya ketu ke, ku iya nya. Kitai manding ke iya enggau ke udah disebut dulu tadi tu. Au. Bepun ari antu bebaju bindu bebini ngambi kilat jampat sereta beranak ke Haji Kundi nyadi uhh Haji Kundi Ensui nyadi tu nya tadi Haji Tuai enggau Sang Gima Maling Berani. Sang Gima Maling Berani bebini ngambi Sudan Seriam Madang lalu beranak ke Renggi Laja Menila Rangkang ke lalu bebini ngambi Dulang Tapang sereta beranak Telang Sengalang Burung aki jugu Menawa Tuntung. Lang Sengalang Burung tu tadi bebini ngambi Indai Kechendai sereta beranak Kaji. Nyadi tu nya Haji Biak. Haji tu tadi bebini ngambi anak Pulang Ganai ke lumur enam iya ke benama Kumang Jentang Jerangan. tauka Dayang Chelentang Jeragam. Indu Chulam au uhh tu menyadi sira sira uhh tu tadi uhh udah Dayang Chelentang Jeragam tadi deh nya siku agi menyadi sida iya uhh endu Chelam Kerukam tauka endu Anggu Tali Sentagai Dayang Ketupang Ubong Kerbai sereta lalu beranak ka Bedali. Nyadi Bedali tu bebini jadi enggau Dayang Kacha sereta beranak ke Teluk Aur. Iya datai ba Teluk Aur baru tu. Teluk Aur tu tadi bebini ngambi Dayang Idah sereta beranak ke Radin Tanjung. Iya ke bebini ngambi Dayang Nur sereta beranak ke Ambau tuai ke diau mungkal Rantau Tabau di Batang Ai. Nyadi Ambau tu bebini ngambi Remias sereta beranak ke Ganggung. ka belaki ngambi dana tauka merdana anak berauh ngumbang seduai berdai. uhh Dia iya digemar-gemar ka kitai tusut tu tadi nitih ka pengingat sida tu siku-siku. Nyadi uhh ditu kitai ninga enti kitai lama-lama berati ka utai tu endang sigi bisi penyemak iya bisi sama reti tusut tu tadi tah. Tang meh laban ngi kitai nya sidi utai da kingat ka ngena mulut magang enda ditulis baka ngi bansa bukai nya alai hari nya iya nya tadi tau ngejang ari pengingat siku siku tang ukai reti nya tadi sengaja deka gaga baka nya tang iya nya tadi enggau baka penajam pengingat orang siku siku enggau pengelandik sida iya ngadu ka reti tusut tu tadi. Nya ku iya. Nya alai. Meri dana seduai Ganggung beranak ke Chiri, beranak ke Jampi enggau Jelui. Chiri bebini ngambi Singgah sereta beranak ke Temuna, beranak ke Kuda enggau Empaga. Temuna bebini ngambi Lema tauka Lemuk uhh siti nama kangau iya tadi sereta lalu beranak ke Saya seruai Saka. Nyadi saya tu kelia tu jerita saya tu penyelai jerita iya dasuh Bungai Nuing ku jerita bebini ngambi pengurang. Nyadi utai ke dikumbai orang pengurang tu jaku tuai kelia nya reti nya ulun. Orang ke dikumbai pengurang ukai reti iya kurang ba utai enda. Jaku tu tadi pengurang orang terampas orang kena tangkap. Aaa lebuh maya orang ke bisi aaa ngayau mulau tai ke kinya orang nya dikumbai pengurang sida nya ke bendar enda iya ulun gawa ke orang ke raja berani. Iya ne tadi. Nyadi Bungai Nuyang tu tadi ngasuh saya tu ngambi pengurang tauka ulun sida ke benama Chepin. Bungai Nuing ngasuh iya nerebai ke manok sabong siku lalu dini alai manok sabong nya tadi inggap. Indu nya meh patut ke bini saya. Pia ku Bungai Nuing madah ka aaa saya. Tanda muka mukai deh manok sabong ka diterebai ke saya nya tadi telalu inggap ba tajau menaga sida aya iya gira ke betutup ke gong. Semak chepin iya ke masu periuk enggau masu pinggai da dapur. Nya alai meda baka nya chepin lalu da biau saya ngena manuk nya tadi dikepit iya sereta lalu ditaban ke sungai ke penai kin datai din lalu diberi iya mandi dipugar iya tudah chepin tu tadi laban ne Pendiau chepin tu iya ga ulun pengurang nadai tentu menyana diga meh tudah tuai nya tadi nyu abis da balut aruk kamah becha belau meh iya nya tadi dah ulun kera. Tajau enggau gong kalai manok sabong nya inggap tadi lalu deka atung saya dikena iya nebus chepin ke bini iya. Nyadi saya seduai chepin beranak ke Jawa Machan enggau Bangi. Machan bebini ngambi mena sereta beranak ke Tami, iya ke suah agi disebut orang nya tadi Temengor Rentap. Bedana uhh bedana biak iya ke tebilang agi disebut orang uhh Temengor Simpi, Kerinchum enggau Mampak sida menyadi tu. Kebuah Tami tu digelar orang tadi Temengor Rentap laban ne Raran ne para penyalai pala munsuh. Ke digaga iya ari kayu kemali runtuh tauka rentap ditepan uhh pala munsuh ba langkau penyalai sida iya di Pulau Gernih di Indonesia. Udah sida iya ke uhh nama nya sepemulai seduai iya Temenggung Simpi tu tadi nyerang Batang Tawang di Indonesia ngalahka bala Abang Bujang seduai Pengiran Kesuma. Nyadi ba serang tu kelia, Tami empu parai laban iya nya besuruk rejang enggau Pengiran Kesuma. Seduai iya bela mati. Mati kedua siku telentang ka sepiak siku telentang ka sepiak disebut kitai belah wi meh iya. Di rantau jalai pulai Tami tadi alu deka kajang anak iya maing seduai mila ngena pua kumbu. Udah nya tadi tak idup baru deh Tami tu tadi laban iya didup kindai abang. Nyadi pansik penulis nentang nama bala anak Temenggung Simpi tu nya tadi bisi bebalut mimit laban pengingat sida ketuai bisi enda sebaka ketegal nama bala uhh anak semua bala uchu Temenggung Simpi tu mayuh di uhh pegulai ka sida ketuai baka nama sida Temenggung Runggah, Temenggung Demang tauka disebut uhh Buah Raya uhh tebilang agi dikangau ku orang nya tadi Temenggung Buah. Nyadi Temenggung Sandah iya nya uhh dikangau ku orang Guntur Dalam, Temenggung Kabang, Malin Jawa enggau Bansuk. Siti ari kebuah utai tu nyadi dipelaba ka penulis laban sida ketuai nya bisi pedis mimit ngingat ke ni bagi anak lalu ni bagi uchu Temenggung Simpi ketegal sida tu mayuh nama ngena gelar Temenggung. Nyadi penerang ke bisi ba Majlis Adat Istiadat Sarawak madah ka Temenggung Simpi seduai Jeburi beranak ka Temenggung Runggah. Pia ku jaku ne tadi ke bini uhh ke bebini ngambi uhh indu ke benama Bejau sereta beranak ka Temenggung Buah, Temenggung Kabang tauka Guntur Dalam nya tadi enggau Bansuk. Bisi ga munyi nya pengingat orang ketuai. Taja pia tusut ke ditampung penulis ditu nya tadi bisi lain mimit ari penerang ke bisi ba iya Majlis Adat Istiadat Sarawak. Nitih ke tusut tu Temenggung Simpi seduai Jeburi beranak ke Temenggung Buah, Temenggung Sandah enggau Temenggung enggau Malin Jawa. Nya ku iya. Temenggung Buah tu bebini ngambi Bejau anak maja seduai Remayah sereta beranak ka Temenggung Runggah, Temenggung Kabang, Guntur enggau Bansuk. Nyadi Temenggung Runggah tu bebini ngambi empana sereta beranak ke Temenggung Jemat enggau Ba. Ba tu kelia bebini ngambi Bejau tauka Mampak sereta beranak ke Undi, beranak ke Unai, Uni, Garung, Ja, Ayung, Suai enggau Ena. Garung tu tadi uhh belaki dambi Jubang sereta beranak ka Temenggung ku ari Nangan Tawau di Balih ke diatu. Nya iya nyau datai ba tubuh Temenggung ku nyau semak endar nya sigi nya maya ira kitai tu. Nyadi Temenggung Kabang ke tebilang agi disebut orang ngena nama Guntur tu nya. Nya apai pok. Nyadi pok tu tadi degayap kemping padi ka tauka sempiang padi ari Panggau Libau ke lalu beranak ke Balang ke bensumbar Balai Nyabong. Dalam jerita tuai kiti Iban kelia ne kemping padi tauka sempiang padi tu tadi. Nya uhh menyadi tuai sida Keling tu nyadi iya tu parai lulus. Reti tu tadi orang parai lulus tadi nya terus parai lebuh iya ada tauka pansut ke dunya tu. Nyadi kemping padi tauka bujang kemping padi tu tadi mayuh nama bukai baka empa jawa meh nya nama iya meh semping padi empaying aling raung nirau enggau selanggai kempat tiang. Dalam pengarap asal uhh pengarap asal bansa kitai Iban lebuh iya pansut ke dunya tu kemping padi tu tadi dia deh iya nya suah. Lebuh maya iya pansut nya iya ga suah ngabang ngagai pengawa orang. Tang iya nya enda pansut nyengenda nyerupa baka mensia tang iya nya ngarung diri nyadi ular tedung sinu ngenang. Nyadi sempang padi tadi bebini jadi enggau endu dara duih pemantis ai limban. Endu kumang lenggang sebayan. Endu dara duih tu mega nya ke dikumbai orang tadi Kumang Lemping Sebayan. Nyadi iya tu nya menyadi tuai sida Kumang ari Gelong ke sama mega parai lulus. Nya ku reti sida melaki bini tu sama orang parai lulus sama diri betunggal nyau udah nya tadi jadi enggau pangan diri diau Nyerara diri empu bisi orang nyebut uhh semping padi tu iya nya menua laya ke diau ku orang nya entara dunya kitai ke idup tu enggau dunya sebayan. Nya ku iya ku mayuh uhh orang bisi madah ka aku munyi nya dah pendiau. Nya alai iya nya tadi ulih diau di sebayan din ulih mega datai ngabas orang ke bisi ngangau ke iya tauka iya nya tadi mantu pengawa orang ke bisi begawai besai ba menua kitai di dunya tu. Nyadi enggau laki iya bulik tadi ke datai ari Emperan Kawat tauka Emperan Keraju da Batang Kanyau. Puak tu beranak ke Charang beranak ke Enjup ti bilang agi iya nya tadi disebut orang Ajang seruai Jantang. Dinya langit, kuda enggau iya. Peturun sida tu tadi mayuh diau di Batang Ketibas. Tak ari nanga Ketibas ku jerita nyentuk kan Tigis lalu nyengkaum pati-pati Ketibas baka Tekalit, Musah enggau Bangkit. Nyadi menyadi Balang ke benama Charang tu kelia. Bisi tai lalat ba tengah tapak iya. Tai lalat tu tadi endang iya di lekat ka kumang dia kena kumang nanda iya tu pengibun enggau pengintu balang. Ya nya alai nya pun cerita uhh berauh ngumbang uhh kitai tau dah. Iya nya tusun ti ka 15 tu. Nya alai nadai jaku ukai agi kitai meri terima kasih besai-besai ngagai menyadi kaban kitai nalung anak Buddha. Iya ke udah kiruh ngelama tu dah mansik jerita tu ari siku ari siku. Nya melaban munyi ku iya tadi sida ke tuai iya ke empu jerita tu nya mayuh ka bisi Besibil mimit pengingat sida iya taja nya tadi enda jauh ngejang ari pangan diri ne. Nya munyi ku aku tadi nitih ke gaya penajam pengingat iya sida iya laban utai tu nya tadi endang sigi dikingat ka ari orang ke nemu ngingat ke nya lebih agi bala lemambang. Nya alai kitai ninga lemambang diatu lebih agi lemambang ke tuai-tuai. Ti kitai ninga sida iya betusut. Ti kitai rindu ku utai nya. Nyinuk diri kitai ninga sida iya. Ninga sida iya nusut ke anu, beranak ke anu, beranak ke anu lalu uhh orang ka nurun ka orang ba ai siti ai siti. Lalu kelimpah ari nya nya orang ke lemambang tu nya sida iya endang sigi. Disebut kitai nya landik terekun ba pengawa lama kitai Iban. Sida iya landik bebiau, sida iya landik miring, sida iya landik mengap. Nya endang sigi pengawa orang ke nyadi lemambang. Nya alai. Titah lemambang tu ukai utai enggau kitai betundi ah. Enti iya ngena lemambang pengarap nya ku aku nya tadi. Tang enti iya lemambang bukai enda nemu meh engka nyu leka jaku lemambang tu nyu dikait ka ngagai uhh orang ka nemu ngereja pengawa bukai ke landik mega dikereja iya. Ok nya alai uhh terima kasih mayuh mayuh ngagai menyadi kitai Mister Nalong Buda nuan ke udah au terkun bendar ngumpul cherita tu lalu dianjung kitu ke lalu dipansut ke ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu. Nyadi munyi ku aku tadi aku sekali agi minta ampun laban aku nemu diri empu baka perau kitai nyunda laju agi dikayuh ke baka agi umur ke 30 40 munya. Ari nya tadi bisi kekadang nyuka pelintang meh au tang ulih aja sangkai ngenyangkai kediri ba dan au. Aku nemu diri empu lebuh aku nyu ninga ke jerita tu lebuh inya pansut da dia aku nya nyau ngelala pengelemi pengelembut uhh diri empu ari aku ke maya aku ke agi uhh biak munya munyi ku aku tadi dah. Nya alai laban ne kita ke agi rindu ninga ke jerita ke tusi aku tu tadi ari nya aku enda ga aku tak uhh lembau enda ga enggai aku ne enggau naka ulih aku ngansak kita ke baru uhh anang enggai kita munyi ku aku nya belajar ka Ngingatka pasal pengidup, pengarap, cherita lama aki ini kitai empu. Nyadi siti utai ke dipesanka aku lebih agi ba senentang tusut penatai kitai tu tadi, kita enda tau enda nemu tusut penatai kita abis iya nadai udah tubuh kita deh. Haa udah tubuh kita sapa apai kita. Sapa ke ngadaka apai kita. Tentu aki ini kita enda. Udah nya sapa ke ngada ke sida nya. Lalu udah nya sapa apai aki kita. Udah lima nyadi anak ngagai tubuh kita empu. Iya nya lima serak. Enti tu ulih ke ingat ke kita, kira ke udah manah meh iya. Enti anyu datai ke nyu berapa puluh serak ke baruh kin. Nya iya nya munyi ku jaku orang putih iya very very exceptional utai baka nya penajam untak kita ngingat ke nya. Nya mah munyi ku aku enti kita nyendang sigi bisi untak lemambang uhh penemu ati kita tajam ulih kita ngingat ke nya datai ke nyau berapa lebih nyau sepuluh serak ke baruh kin. Tau nyadi uhh bala. Nyadi kaban belayan kita ke begempuru mayuh ninga ka aku becherita ari asuh ari ansak kita lebih agi Cikgu Mat Lala aku terima kasih meh ngagai kita nya meh munyi aku tadi utai ke disebut tu enggai nyadi dikumbai kitai tak betul kena magang ukai pun nya ku iya neh laban ne kitai tu tadi nampung penemu nampung pengingat orang ke tuai dulu menya. Udah manah iya datai ba kitai neh. Arap ke iya nya jauh agi dikingat ke bala anak kitai bala uchu kitai dudi hari ila. Au. Nya alai tu mah pengujung jerita Berauh Ngumbang. Ku arap kita udah nemu sapa Berauh Ngumbang lalu sapa beti ke bejuluk Tajak Ngakak Tajai Ngelayang. Nya alai nya alai hari diatu nya tadi anak nyemaka ka seduai dua iku tu. Berauh ngumbang tu nya iya tu enda sigi anak entu dah. Ukai anak kitai mensia. Laban dia tu sigi anak diberi kumang seduai lulong ngagai enga seduai chala. Lalu beti taja ngaka tajai ngelayang nya endang ada baka mensia. Pengada kitai tu, iya nya tadi. Tang iya nya nampak berani laban iya mega sama ditulung orang ari Panggau Libau. Nyadi iya ke berauh ngumbang tu ukai tau ditulung endang sigi tang anak diberi orang ari Panggau Libau. Kenyang ku iya, ok. Nya alai naka tu dulu kitai berandau ngenang pasal uhh cherita kitai tu. Berauh ngumbang tu bisi 15 iti tusun didinga kita. Seminggu tiga kali kita mending ke iya, nya alai tu meh ke pengujung iya ke sekali tu. Arap ke. Kitai sama bela besampi dalam ati kitai din nyau kepuas kitai ke ninga cherita sida tu deh. Nyangka enda jeriah nyau pemayuh kita ke mending ke tu enda siku-siku. Ka kita nya bisi tuah bisi limpah kini au bisi nasit ke menggal mit dipeda ditela sida tu tadi uhh tinggal ari pengangkun kitai ke rindu ninga ke cherita sida iya. Nya alai enda jeriah kita nya bisi bulih utai nya utai ke disampi da niat kitai nya tadi awak ka tau pulai ka pengelantang penyenang nasit kitai tau berinsur manah uhh ari ke udah ti manah diatu awak ke manah agi ku inya ku iya nya tadi. Au uhh naka tu dulu terima kasih mayuh mayuh kena ku ngujung ka jerita berauh ngumbang kitai ke sekali tu. Nyadi udah tu nya aku enda nemu nama cherita kena ngujung ke iya ba minggu tu dah ba hari minggu teka datai. Nya meh nganti aku meda tai munyi ku aku selalu nundi kita nya tadi uhh begiga ku utai sebelah teluk dia ka dipansut ka aku pegila iya nya hari minggu ti ka datai. Jalai ka sekali tu nya mupok dulu aku au bye bye ngagai semua kita.